Hello, Mising réngam, appíngém kumríksudung ngok YouTube channel sopé Narayan Pegu Official. Duirompé kindak, ngolukké Mising lokké Ali Aye Lígang midam na. Okay, ngolukké siro kindak appíngé Phagun mahor prothom budhbar ngolukké Mising réngam Ali Aye lígkodam na, amém pitkodam na appíngé kindak. Guys, okay, ngo siro sé ngoluk heroine daké room sokké ngo video sém start ma bikang. Guys, okay, ngoluk sé he room kérang sé. Okay, guys, supak ngolu lígkonnam dém ngolu lígkot kapíyé. Okay, lígkot gela ngolu, okay, appíng soman yerman koyé. Okay, dém nolum dekai biyé, lígkonnamém dekai biyé. Okay, ukum sanggonnamém dekai biyé. Re Mising réngam nolum. Guys, okay, ngok video sém skip mapé katok. Okay, ngok video sém kapé kalang mílo like panam mitpan suyok, share, comment, subscribe panam mitpan suyok. Guys, okay, Mising réngam appíng ngok video sém kalík potok. Supak kato ngolukké heroine dak lendubo, gílen tobo na. Guys, okay, supak ngolu gílen dakbo. Okay, nolum lígkonnamém dekhai asu, guys. Videotu skip nokorake sai thakibo, guys. Katok guys, supak ngolu gíyakbo. Katok gate dé ngolukké narikol lokki motak. Supak odokké ngolukké ukum sanggodung, katok kapang idupé nolu, appíng Mising réngam kapang idupé ngolukké supak ukum sanggodung, sanggodla oké supak, sanggot gela okaku, amdém pitgot kap gíyé, oké video sém katok, katíl dutok, aru kapat gíyépé guys. Supak odokké sanggolla katok, supak dupdém romgobdung, ukum sanggonnam dupdém romgobdung, katok, kapang idupé, kapang idupé, supak dupdém romgobdung, romgob gela sanggonnam niyomdém igela, amdém pitgot kapé gíyé. Supak katok ngolu katok supak líggoyébong, Ali Aye líggot pamna idubong, katok. Ngolu katok. Yapodung, yapong gela ngolu bikot daktu amém. Guys, katok, yapodung ba kangkano ba yapodung, tarpisot bikot dak koribo aru. Yaro sodo ngolu guys, katok. Supak ngolu supak kuyabém ladubong, tagot pamna katok, katok. Tagot dubong. Yaro sudubong, tagro sudubong, guys, katok. Amém, idgot bamna. Jabor upak dung ngolukké, kangkanopé upak gela, amné bitpa itu odom nare. Upak kato ngolukké upak ali legodung, kato, ali legodung bo. Kato. Ayo pu podarpé sap lagidakké kangkanopé. Upak kato ngolukké upak amém pitlíkgébo guys, katok, katok. Édé pitlíkgébo, piggodubo ngolukké, kato, kato. Piggodubo ngolukké guys, kangkanopé sap lagidakké pu podarpé. Supak ngolukké amém pitgottubong, pitgotgela dora tíra sudungkung, oke aku ngolukké Lígangén soyekung. Ngolukké katok, aríké migela kangkano pitgotgela bangorkang né tíra dora sudungkung, guys. Kangkano né yontegela bana mo katok, yontetak, supak katok guys, kurang apin apin kokki upak dodungkung, tíra migela. Ngolukké supak amém pitgotgela dora tíra sugekula upak somai yibang kidung. O, nolu upak apang iduka, somai yibang kidung, nolu upak migom sing oke yamsal gekubo. Oke migom sing oke yamsal gekubo, oke ngolu somai yibang apa iye, oke dém nolum dekhai diye, guys, kalutok, Mising régam, itu. Supak ngolukké amém pitgotgela, amiyém pitgotgela, supak ngolukké migomém supak yamsal gekubong, supak yamsal dungkubong. Ngolukké supak amiyém pitgotgela supak yamsal dungkubong, katok, bisa kubong. Ngolukké supak amém pitgotgela, gamém yamsal dokubong, yamsal gekuloké supak ngolukké soman yirmana iye, oke soman yirmana nolu kala dutok, Mising régam kala dutok. Odokké ngolu soma nyirmang ingaptobo. Oke, soma nyirmang ingap gel oke supak ngolu oke appíng raijé ngoluké dora toira sudungkung. Katok nolu kapang idupa dora toira sukunamém. Mising réngam, oke sogolo ngok video modubong, oke ngok video sém kapé kadang mílo, like, comment, share, aru subscribe na mitpan suyok, oke ngo sogolo video sém modubong.